nawr o Wrecsam yn gallu creu rhywbeth. Lily Jones a'r gwaith creu yr ergyd o bellter sydd mewn i'r gôl di synnu pawb am ergyd am eiliad Carra Jones. Seintiau di dŵn y bel yn ôl ac yn gryfreithlo felly. O, gwych! McManus yn sgorio'r Berdwerydd. Chwaraewr y mis Abbruzzese. Mae'n edrych yn hawdd, ond di ddim yn hawdd chwarae teg iddo fo am gol. Marshall. Sam Jones yn y ffordd. Marshall yn llwyddo i gael cwestiwn mewn law. Danny Williams. A'r ergyd yn wych at y gornel ucha. Jones. O dal yn oer Seintiau. Leo Smith yn mynd am y gol. Gol gampus gan Leo Smith. Abertawe nôl ar y byd yma. Legall yn ergydio! Dyna chi gol! Monet Legall yn ei dalu'n berffed. Goset at Ben Mar. A Darren Thomas yn y cwrs Cosby. Lloyd yn troi, yn creu lle iddo fo'i hun. Ac yn union i'r sgôr. Meddiant dal efo Pen-y-bont i'r canol. O, mergyd gan Rhys Venables. Wel, allwch chi ddim taro hi'n well na hynny. Davies. Cieslewicz. Mae di mynd heibio i Davies. Cieslewicz! Adrian Cieslewicz! Harrington. Unwaith eto, croesodd mewn i dad Davies yn cael ei ben iddi hi. Franklin yn mynd amdani hi. Nawr ta'n disgyn i Williams! A mae cael Connah nôl ar y blaen. Di Powell di canio ddim yn ni boes bach. Hwn fatha siswn yn yr awyr.